siapkan air cucian beras ditambahkan dengan daun sirih yang kita campurkan daun sirih. Setelah itu burung perkututnya akan kita ambil setelah air beras ini tersedia. Kita ambil, lalu kita turunkan, kita buka pintunya pelan-pelan, dan kita ambil burungnya. Ada seperti terluka, kita mandikan. Memegang caranya seperti itu. Kita mandikan. Bersihkan. Sehingga betul-betul dapat terendam. Diurut-urut. Setelah itu kita masukkan lagi.